peb tuaj na yog Vam Meej yog tus haub ntxag cov Hmoob na moog es yuav moog koom pab Chij Dlaaj, pab Nyab Laj nkawd Chij Dlaaj na yuav lug moog ntxeev lub teb chaws Nyab Laj. Cov lug no yog ib cov lug ntxub ntxaug hab yog ib cov lug tsi tseeb. Hnub no yog mej yuav ua teb chaws hnub no lawm kwv tij Hmoob lawm, sawv na, Hmoob Meskas na, cov kws ua 30 40 xyoo teb chaws na, naj nub nqua hu kuam Hmoob teb chaws na, zag na txug caij txug nyoog lawm sawv. Cov Hmoob Nyab Laj yog mej xaav kuam num tswv Nyab Laj paub tas Hmoob yog leej twg na, hnub no sawv na, txug caij txug nyoog lawm, sawv lug ntseg qhov tseeb na. Kuv yog ib tug kws yuav sawv ntsug mej hab es qha rua mej paub. Hnub no tsi yog peb txov Tsav Yeej xwb, txug caij txug nyoog yeeb ncuab txov peb lawm na. Peb haiv neeg no raug Nyab Laj cuab khi ua ntu quas zug, cov neeg txawj ntse pluj tuag taag na. Hnub no luag saib tsi taug peb, luag tab meeg tsuj peb lawm na. Yaam tsi yog peb kuas peb ua rua qhov tsi yog peb lees txim na. Yaam kws yog peb yuav tsum sawv lug has na, tsi yog peb cov ntsej laag muag dlig os. Mej cov Hmoob kws nyob huv Nyab Laj teb mej naj nub tshev has tas kuv ua tsi tau dlaab tsi na, kuv saib mej coob npaum ko mej yuav ua tau dlaab tsi zag no na. Ok, txug caij txug nyoog lawm, yog koj tsi yog Hmoob ces hloov moog ua lwm haiv neeg, hos yog koj yog Hmoob ces hnub no sawv peb ua ib ke, peb yuav nrhav txuj kev ncaj ncees rua peb tsav tuab neeg. Hnub no kuv yog Vam Meej, kuv tuaj ntsib mej li no xwb, peb mam sib ntsib rua peb ke quas neeg tom ntej no. Ua tuab zog noog kuv cov lug. Mas kuv has rua peb cov kwv tij Hmoob, peb cov thawj coj, peb cov thawj neeg, peb cov xib hwb, kuas mej saib qhov tseeb, mej coj mej cov pej xeem tuab zoo. Yus haiv neeg muab yus haiv neeg coj mus cob rua lwm haiv neeg tua yus. Nwg zoo tuab yaam cov Nyab Laj na, thaum ub puab mus tuav tes rua ntau lub teb chaws, puab lug sib tawg tswj, puab coj puab cov Nyab Laj mus zwm, mej tub pum qaum teb qaab teb muaj tsuv tsog, twb yog vim ob pab Nyab Laj na muab yus cov tuab neeg coj mus zwm rua ub rua no, es txug thaum kawg luag ntxag yus haiv neeg rov qaab sib tua. Koj ntau lus Vam Meej, koj yog tus kws daas peb Hmoob Nyab Laj, kuas peb Hmoob Nyab Laj rov qaab sib ntsub peb, es kuas peb rov qaab sib ntaus sib tua ntag. Peb Hmoob Nyab Laj yeej tsi muaj ib tug kov ib tug rua num tswv le, tab sis mas koj daas cov Hmoob kws ua txhum num tswv txuj kev cai caum koj qaab es rov qaab daas kuas peb cov Hmoob nyob rua xeeb teb chaws tim no tsi paub kuas peb xeeb Hmoob nyob teb chaws tim no rov qaab ib tug tawm tsaav ib tug, es kuas peb cov Hmoob tim no sib ntaus sib tua ces koj zoo daas ntxag peb le nyaj sawv, koj zoo daas ntxag cov Hmoob tsi tuaj tim Thaib raug kev txom nyem ntag. Koj yog tus kws phem tshaj plaws ntag na, koj yog tus tua Hmoob ntag na.